З надыходам цёплага сезона работа ў чароўнай рэзідэнцыі не спыняецца. У гэтым годзе ў першы раз дома засталася Снягурачка. Прыгажуня з цікаўнасцю знаёміцца з нязвыклымі для яе вясновымі краявідамі і не забывае пра свае планы. Так, да прыкладу, унучка Дзеда Мароза прапанавала інавацыйную ідэю стварыць незвычайнае паштовае аддзяленне. К Дедушке Морозу приходят письма с разных уголков мира, и он, к сожалению, не всегда успевает ответить всем. Поэтому я решила ему помочь, набрать школьников, обучить их. Ідэю зімовых чарадзеяў у камянюкскай сярэдняй школе падтрымалі на ўра. Пажаданні юным паштальёнам, сярод якіх вучні пачатковых і старэйшых класаў, направіў Дзед Мароз. Каждое письмо, написанное собственноручно, придает мне большое количество сказочных волшебных сил, при помощи которых я и творю совместно с вами чудеса. Мне очень приятно, что вы откликнулись на просьбу моей внучки Снегурочки и приняли участие в нашем сказочном проекте. Як правільна запаўняць канверты? Падрыхтаваць адказ. Снегурачка правяла для юных паштальёнаў майстар-клас. Дапамагла ёй і памочніца Дзеда Мароза Алёна Крапіўніца. Плануецца, што паштовае аддзяленне будзе працаваць і падчас летніх канікул. Так хлопчыкі і дзяўчынкі будуць рыхтавацца да самага пераднавагодняга сезона. Юныя паштальёны прызнаюцца, адчуць сябе ў новай ролі цікава і ганарова. Я писала письма Деду Морозу. Я до сих пор верю в сказку, это очень интересно. Мне очень понравилось писать письма другим детям, которые вообще очень маленькие. Они ждут ответа от Деда Мороза. Чувствую себя сегодня волшебно, потому что, ну, я теперь понимаю, что это такое, как приходят ответы, как они делаются. Я давно тоже писала письма, и не один раз. Очень понравилось, приходили ответы, я этому очень радовалась. Ну и сейчас для меня это как бы гордость, почет, вот то, что я тоже отвечаю на эти письма. Как будто попала в сказку. Очень нравится дарить детям добро и счастье. Таксама зімовая прыгажуня папрасіла ўсіх жадаючых дапамагчы ёй і ў іншай не менш важнай справе. Как вы, наверное, все знаете, у Дедушки Мороза есть волшебный лось, на котором он развозит подарки в новогоднюю ночь. Все знают? Ну, так получилось, что за 13 лет у этого лося нет имени. Вот, ну я решила, значит, организовать конкурс на имя лосю Дедушки Мороза. Свае варыянты можна дасылаць на сайт Белавежскай пушчы. Конкурс працягнецца да 30 чэрвеня. Зімовыя чараўнікі абяруць лепшых 10 варыянтаў, а пасля ўжо інтэрнэт-карыстальнікі вызначаць пераможцу. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».